Vahetult enne kella kahte, kui rahvamuusikud tegid veel viimaseid pillihäälestusi ning inimesed end Vabaduse väljakule püstitatud lava ees mugavalt sisse seadmasusid, otsustas ilmataat oma taevaluugid avada ning kohale tulnuid tugeva vihma sahmakaga kostitada. Paraku ei jäänud see vaid ühekordseks vingerpussiks ning suurem osa ajast pidid muusikasõbrad jahedat tuult ning taevast alla sadavat vihma trotsima. Siiski ei lastnud inimesed ennast sellest heidutada ning tuju suudeti tänu meeleolukale rahvamuusikale õnneks kõrgena hoida. Ega see heitlik ilm teid ära ei peletanud? Ei, miks pärast, issand jumal. Me peame harjuma Eesti ilmaga, see on ju harjanine Eesti ilm. Ja mida te tänases kontserdist ootate? Me alles jõudsime ja vaatsime, et liigume ringi, et siis on, kuuleb igalt poolt ja see on nii hästi ilus. Et nii palju noori niuks ilusaid pille tahavad mängida. On. Ei ole ainult kitarr õnneks. Kuidas siis pidu tundub? Tore. Ega see vihm teid ei heidutanud? Ei, mul on vihmariided kaasas. Kas tulite otse tantsu pealt? Ei, ma tulin ekstra siia. How do you like this show so far? I'm Australian. Brilliant. It's excellent. Very enjoyable. Mis sind täna siia Vabaduse väljakule tõi? See muusikafestival. Ma ootasin väga toredat festivali ja tuligi. Ega see vihm sind ära ei hirmutanud nüüd? Ei hirmutanud, me läksime varju alla. Plaanid sa ka näiteks laulupeosta osa võtta? Jah, ma lähen mudilaskooriga laulupeole ja me osaleme seal. Esimene tund tänasest meeleolukas kontserdist on siis seljad, aga millised on siis muljed, et kas see vihm rikkus nüüd väga palju inimeste olemist siin ja esinejate pillimängimist? Ma tahaks loota, et väga palju ei rikkunud ikkagi, et ma vaatasin, et kanneldajal sadas külje pealt, et see võib-olla natukene elevust tekitas ja ega ta pillile muidugi ka väga hea ei ole, kui ta vett saab, aga kandamängijad vaatasin, pidasid paprast vastu, tõmbasin nas natuke taha poole ja jätkasid. Et ma arvan, et meil kõigil mängijatel on siin adrenaliin nii põhjas, et siin ise elame vähemalt vihma igal juhul üle vahet. Pole palju seda tuleb, aga noh, pillide pärast muretseme. Tundub, et rahvas ka ikkagi jätkub, et kui siin padu vihma saad, siis rahvas läks igale poole varju alla, aga nüüd tuli väike natukene pilve tagant välja, vihm jäi üle ja juba näeme, et Vabaduse väljak on tegelikult rahvast uuesti täitunud. Tundub, et nii on. Ma kiikasin ka selja taha ja soe tänulik tunne on, et tõesti, et inimesed on kohale tulnud siia näha, et laulupeo meeleolu on linna võitnud ja anname selleks oma panuse. Ma loodan, et see rahvamuusika pidu aitab rohkematel inimestel aru saada ja näha, et Eestis on nii palju inimesi, kelle armuks, minu armuks on rahvapillimäng, rahvamuusika. Ja nad on täpselt sama pühendunud ja sama palju vaeva näinud kui lauljad ja tantsijad. Ja ma arvan, et me oleme õnnelikud. See on nüüd minu sõnum, et me saame siin Vabaduse väljakul seda pidu nii suurelt juhkelt pidada. Et aitäh!